Je suis née ici, dans le Berry, en plein centre de la France. Tout là-bas, c'est Vierzon et le Cher, au bord duquel je me suis établie, même si on me range parmi les vins de Loire. On me trouve entre les villages de Brinet et de Quincy. J'ai pris le nom de ce dernier, Quincy. Regardez ce paysage. Il faut bien l'observer pour y voir les mouvements millénaires qui l'ont façonné et qui m'ont permis d'être ce que je suis aujourd'hui. La vallée du Cher, la Cuesta. J'ai pris racine sur le plateau calcaire lacustre du Berry et le temps a pris son temps pour y déposer tout ce qui constitue mon terroir aujourd'hui. Ici se superposent terrasses alluviales anciennes et sédiments calcaires. En haut du plateau, les terrasses argilo-graveleuses. À flanc de vallée, les terrasses sablo-graveleuses. C'est de ce terroir particulier que je puise mon identité. Terroir dont les anciens disaient qu'il n'était bon qu'à faire pousser des vignes. Et pas n'importe lesquelles. Nous sommes en plein berceau du Sauvignon. Je suis faite de ce cépage unique. Ces embryons de grappes deviendront en automne de belles grappes vert jaune aux grains ronds et serrés. Des sables et argiles de mon sol, de la chaleur sèche des étés de ma région, ces grains s'empliront de ce qui fait mon caractère : fraîcheur, fruité et minéralité.